Abusianfo ye mo bibiara akwaba eba the movie talk show so. Some of them say eba the movie talk show so a na ye kasa fa senior abeba beba so. I me twese senior abeba beba so na ne senior ye eba beka ho asem aya to ni din say the triple impact. Na nya me nko menya maya ho fefo bi wa hase ya ye ne wo mo eba be twetwe nkomo. Me dia ne abena doma na so don edin adodo na de frɛ me ye chie wanana. Abusianfo ye mama akwaba eba the movie talk show so. Yes. So bibi aboko. Se ne mwesi afa mo hu ide mesha mo se nka mo betimi abobobom din mako atre. Me friend Janet Boatin. Ba dodo na friend Jane Boat. Hey, mi TV dampo. Oh sir. Chef want to Boat intenda. Oh sir. Okay, and the what? And let your mate. I was the movie talk show so patron say. Me so me Diane Cardi B. Cardi B no outside no aba Ghana na said then and I meant say where Ghana dear Ghana Cardi B. Hey yo patron say. Okay, Mr. Friend Adjoa Candle White. But I don't know friend Adjoa White. Adjoa White. Patron question way dear. Ye to amamu nyina e madofo no mo fans for person mo ti free mo ano. Say mo ras ni adwuma mu no experience ben and amunya free mu. And mo ras ni mu so mredo do ahe na mo di like how many years nie. And sini ben so na ye shy be hu say Kelly White nie. Sini de matwa bebre. And I feel some kasa me bua wa hwe ade be chi. Eti no me akasa no we race ni twani so be so years ni. Ani ache ye pa. Ache. Eti metimi abo movie mienu pe din achire. E be hu say Jane Boat nie. Yeah. Heaven Atemu. And 2016. Aye. Edi asem na asi. Ana mo ya wura for mana. Bla. Wunni ni se dade ni pani mo ayi ko. What come some be na be wo second. Pe ba bi so Pe so. You na be wo second ampa. Ache ye pa. Anu kwa na mekare aka di na. Ache. Patron also there. Okay, means me ra movie mo yen kan say 2 years ni. Yes. Na senior me dey start ye no me kan say e ko kakra nti wo hwa obebu me ye friend no chobos to chobos papa kuma say the Yo, ayo, chobos am papa na makai. Okay, me start way back in 2016 and I started but now I wasn't more into the acting. Now me maybe any soundtrack, music, video shooting. Like enyoma me shoot here ba out apam by Abropat production. Okay. And on the soundtrack me shoot here. Why na? Sisi anu oboa o ma otini bebra senior adwumani. Okay. As the thing in Uncle Ninja. Yeah, because now I was more into the music, video shooting. See, just a tryout, and I say I have the passion in acting. Yeah, and I can say, but I try for the first time there. You try this new story, about yes. Okay, Director Ninja, baby, be a will be a Yankupon on shroud what it's a power the atite Kelly White, Yankupon shroud pie. Yes, I'm brassing so triple impact no. Now, sir, run I the mamma some play no. We a pound now, shall my bessia pana. Yes, say moon play sorrow way like style ben almost mufilie. And no dear. Miaga no, I bet all men him not say. It's a row part, Mimi Jamie me a place I row. Say, not to say, say, may Anna Ninja to swear me papa, ya can or no, that tree me red meaning. I say,
enti no meet me twina no anya dey enwo form te esembeye ena adwuma nso ye ma na ye fe me am ashamed to say yes adwuma no die mo ya de eje de atwere no enye jacket wa on shra no da mpacho wasugusu awutie nyankopon shra upa ye won pempeso a wode wo mu abedru nyankopon on to nkwane mu won ma wondru etwitwitwi ye pa. Okay, me so me dia me kan say me started singing adwuma me nya role bi a Robin and I say action movie cry me nya bi da into me first time I me dey bi ni na de boa me ma metimi ye de me ye wo sini mu nyina ne say first time I me hu director Ninja no na won hwe me movie wo baby ada onhu me acting da but appointed ka say Cardi B ubeye say no no we papa ne wa adwen pama menti no de metima ye bia no I have to give it all I was say me ye de metima ye bia ma no eno so boa me ma metimi ye dwuma oh na me sure baby pacho. Okay, Miss Media was very tough too. Because me obi a medadin and due to my modeling stuff name music video na me shooting I expose some parts of my body like me share nude enti uhwe sinini mu a like ye me ansani nyina me na ma expose me ho my friends who they were like that's how I am but enye sa na me de mentie that's not how I am. I'm calm and cool but it's a role given to you. You can't do anything to it. Yeah. So what you see. Okay. Abusian for someone who says in no eja AJ train and jacket 20 mil show. So beko GH Entertainment 1. Our YouTube now so wait me akwa share video ibi. Cardi B, yen hwe sinini now na we your boss pa ewo role na ye de mam now we your boss. Into kwan be so na wo fa so etwetwe na fofo no ebeka ho ma mienu mutimi momiensa mutimi ye baako eye sa adwuma no. Okay, me can say me nankofo e wo sini mu na me pa ma sempa. Anytime bi am ho betwere mo me na no mo ba me ho e be ji scan na se bibi omo hia bia. E na eye me homete e na me ye ma dwen say e adwuma me ye na ma me ntwere omo e bi sempanifo ka asem bi say enye de bia na be kwa akoto dra eyi nam dia sha akra nsem e wo se wo kire akra no kwan a ye fa so to dra eyi nam na da chi bi ni ho a ono atimi ato eyi nam no correct no antina me boa me ya na me hyemu mi nu bo se mi a mode mo ho abo me no enim guase e friend enim guase e bi to mo da yen sam brass ni su biem onzen ka me hu ye de anka akro no de nke bo na nwumre nko a na jonko a na so hwe ma besia pa ya wi ata so ayeye gboko no anopade ehu o enti epesi hu se den na e motivate mu like den e come a mutimi course a Robbie anopa no. Okay, me can say ye mfiti preko penka say ye koha akorobi wa bra ya nkasa ye investigations ehu se bebe ayeko ne ho ye safe na ho ye safe because chrono adwuma no e life and death matter okọ no went mama bi ma ye wuo and I say you could jail you forever so what I say it before say be proceed in making sure say police station and now police barrier be any around baby ayekono e making sure so say like obi any hono ma obe monitor ya e ba he ya obe pran ansa na yakọ enti mfiti pra ko pese ye bibi e making sure say e ho ye boko ansa na yakọ enu nti na most of times na yakọ daytime no. Okay. Yeah, very smart on that. But se mo call en so na taxi driver bin so spy mo pa. Na madam for you no ma. Ah, we dey make sense no. Ama mo kono kra no wasamo. Which makes you because yeah answer na be kono ya plan that I said the mimia na ye de e kan. Kumando kwa che o che se owo abuechiro no yeso ye wo Ghana ti ye de eni e de pa ye ni e de pa yi enye na de me de beto aso so ne say de nipa na o hwe ye kwa Rebecca no hu ya odi yechi no wo pese mo hu de esi ya mo ko triple impact hwe se mapa ye wi aka na obi di car di yechi a wo tracy yan because who say car no ya mfa kwan pa so na je free nipa ne ho wo triple impact am be hu de esi ye ebusiafo ehu pa o na wo hwe ma besia na ka du kra de everyone wan po na sure ba tia pa he no honam ehu o itimesremo
mon kwana mon hwe triple impact no me hwe sinim no see no oye on ho se de na wo yare e ma taxi driver bi kra e person ko be boa wo but the si wo ho no mani anje ho ade ntina wo yesa eno ne de a role ya de ma me say me play e wo sinim intended I have nothing to say about it. What I say, it is all per se. The NC ye o mo a betimi akwa sinino ese obi ade na ni hwe ho kakra bi no kitike no aye di suadi hu kese pa ese sinino wa wanya bi ahwe no wa ha ho papa ti ese wo pesini ni bi triple impact na wo hwe na ebusa ko wa uti din na edin no chese wa yan go hu ana ntino sro ko na ko hwe me de kakra be ka ho pasoso an say yesi ni editufo dada sitine mu no e wo se nipa wo hunu eniema wo ye se ye bone se papa wo se wo hunu de wo ye bia etu pe se wo hu de si yankasa triple impact hwe de betima ka no ya tebusia for we de masumu a me hwe sin no transporting issue bi esiye papa bi ka chamo say mo fa cocaine no mo transporting cocaine no enkoma the business partner bi na so hwe ma besia pa ti somewhere enye hu some J cocaine they are different destination se bi ehu kakra o enti akokodro ben na munya ya motimi accept sa contract no okay ye na nkasa no sinini mu na ya akokodro for me ensa so what I say na man no di say juma beto ya na so no oyobi oyo de for scan kasa enti ne ehu ne say se timi kwesa business deal ne man pe afama yen ene say ka se be gya adwuma no kra e betime di wo score de be ma yen ho kwapem se be wu ena so far if we say started robbing no obi an fa sas ka kese ni bi ma yeda enti ye ti say is ka say no de ma ye adwuma ne succeed ye nim say ye wie no nti na ma ye koye no e wai dia no den mi a mitimo so wo bi kapa dan ye koto ye de ye nkasa enha ye ho se obehwe triple impact na minwie kura jimuje ni onu kura na na asem ye mmobo ni esi ye no ewurade ni esi ye no enka no wa ha deputy momi enkohwe abusia for momi enkohwe triple impact e wo YouTube GH Entertainment 1 ho ha and the brother ma kwan am here to me di jumadi ni esimidia ni abna duma then so entia dodo na de frame e chewa na makramo